Aselway n tegduda s ufus-is. Ɣef wayagi i qesden tikli ar temdint n Lezzayer ass n 14 juin 2001. Ilaq d Leqbayel merra akken ma llan ara yawin tabrat-agi i uselway n tegduda. Akter n 3 imelyan n lɣaci ara yenneɣlen deg wass n 14 juin ɣef temdint n Lezzayer. Srabes n la police, nitni ɣelqen merra iberdan yettawin ar uxxam n tselwit n tegduda. Leqbayel i d-iruḥen ur ttɛeddin ara i wakken ad ssiwḍen tiɣri-nsen ar uselway Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Akter n wayagi, ad yekker ccwal meqqren gar lɣaci i d-iruḥen akked srabes n la police. Tmanya yemdanen ara yemmten, gar-asen sin d imesǧernanen mmuten deg yiwet n l'accident i d-iḍran lawan mi yekker ccwal. Akter n 130 yemdanen i ɣef ur d-yettban ara lexbar i lmudda n ddurt mbeɛd 14 juin. Mbeɛd l'enquête n tjemmuyaɛ yesseḥbibiren ɣef izerfan n umdan akked kra ikabaren n tsertit, imdanen-agi banen-d. Kra deg-sen ufan-ten di sbiṭarat, kra deg-sen di les commissariats, ma d kra nniḍen ufan-ten mmuten. Mbeɛd ayen yeḍran di Lezzayer deg wass n 14 juin 2001, ccwal iṭṭef abrid nniḍen. Times terna tecɛel. Ccwal tura iḥuza ula d kra n tamiwin di kra n leǧwayeh n tmurt, asammar akked umalu. Ilmeẓyen anida nniḍen fehmen belli ayen i ɣef i d-ffɣen Leqbayel yeɛna-ten ula d nitni. Zdat liḥala yecban tagi, tettenfufud trennu, tamuɣli n leǧnas tebda tettezzi-d ar Lezzayer, beddat ar tmurt n Leqbayel. Tilivizyuwat n tmura tiberraniyin bdant ssenɛatent-d ayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel. Ttṣawer ur d-tessenɛat ara akken iwalem lḥal tilivizyu n tmurt n Lezzayer. Izzayriyen akked Leqbayel ttraǧun TF1, ttraǧun France 2, i wakken ad ẓren acu iḍerrun deg yixxamen-nsen. Hôpital de Tizi Ouzou. Un jeune d'un petit village arrive dans un état désespéré. Il vient d'être touché de deux balles en pleine poitrine, deux balles tirées par un gendarme armé d'un fusil à lunettes. L'hôpital se trouve au centre-ville, tout près de la caserne de gendarmerie. C'est là que des centaines de jeunes se heurtent chaque jour à la police anti-émeute. De véritables batailles de rue, l'expression d'une révolte contre le pouvoir algérien, une révolte contre l'injustice et le mépris, ce qu'on appelle ici la hogra. Je suis prêt à mourir. Je suis prêt à mourir. On est déjà mort. Pourquoi on perd de la mort ? On est déjà un peuple mort. On vit plus, on mange plus, on pas de travail, aucun avenir. On est né célibataire et on meurt célibataire. Un salaire de base qui ne tient que 15 jours. Même pas. Même pas. Le maximum, vous avez 15 jours, allez faire l'aumône après. La crise économique et sociale est l'un des détonateurs de l'explosion en Kabylie. À Tizi Ouzou, le chômage frappe la plupart des 60 000 habitants, surtout les jeunes, qui représentent plus de la moitié de la population. Même ceux qui ont fait des études supérieures sont sans avenir. Leur seul espoir, c'est d'immigrer, comme l'ont fait des milliers de Kabyles. Leqbayel yettɛicin di berra, labeɛda di Fransa, ttabaɛen ayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel, u tasa-nsen tejreḥ. Steqsayen iman-nsen d acu i zemren ad t-xedmen. Tuffɣa ɣer berra d lemɛiwna imejraḥ i izemren ad awḍen ar dagi i wakken ad ten-dawin. Leqbayel ad d-ffɣen ar iberdan n Lpari acḥal iberdan, i wakken ad d-beggnen ibeddi-nsen ar tama n watmaten-nsen dihin di tmurt n Leqbayel. Bɣan ad huzzen lḥukuma n Fransa i wakken ad tini hemma i lḥukuma n tmurt n Lezzayer. Ula Strasbourg, Bruxelles, ur mniɛent ara si tikli n Leqbayel i yeɛnan timdinin-agi, i wakken ad ɛerḍen ad ḥerken tijmuyaɛ n l'Europe, i wakken ad neṭqent ɣef wayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel. Acu kan dagi, iḍḥa-d dakken wid iwumi ttɛeggiḍen Leqbayel, abbuh, widak-agi ɛuẓẓgen. La Lpari, la Bruxelles. Lḥukuma n Lezzayer tezmer ad teṭṭef ɣef sin imeẓẓuɣen-is, afus-is ɣezzif ar berra. Mbeɛd acḥal wagguren n ccwal, leḥkem n tmurt n Lezzayer ifhem dakken tifrat n ccedda ad tɛeddi mḥettem ɣef lemcawrat akked tejmaɛt n leɛrac. Lameɛna amek? Deg wass n 31 septembre 2001, aselway Ɛebdelɛaziz Butefliqa ad d-yessiwel i leɛrac i wakken ad qqimen ar ṭṭabla umeslay. U d ameqqran n lḥukuma n lweqt-nni, Ɛli Benflis, ara yilin d axṣim n tejmaɛt n leɛrac. Je n'ai jamais dit que le dialogue que j'avais à l'époque dirigé était le dialogue final ou l'unique dialogue, et que j'ai tout réglé. Vous savez, le détenteur du pouvoir pour régler la crise de Kabylie ou de la crise dans n'importe quelle région du pays, c'est celui qui a le pouvoir effectif entre ses mains, constitutionnellement, c'est le président de la République. Je faisais, si vous voulez, de la sous-traitance pour le compte du président de la République. Les décisions, c'était lui qui les prenait. Si j'avais le pouvoir de régler la crise, moi, je n'ai aucun problème, ni avec la Kabylie, ni avec toutes les régions d'Algérie. Lemcawrat akked lḥukuma n Ɛli Benflis ur d-wwint ara. Tajmaɛt n leɛrac ad tkemmel ad tessiɣer aqerru-s. Sya d asawen, ulac awal akked lḥukuma i yebɣan ad ɣ-tkellex. Ma tebɣa lḥukuma ad temmeslay yid-neɣ, ad teqbel qbel lmaqal n Leqṣer. La plateforme n Leqṣer, ulac fell-as awal. Scellé et non négociable. Ilaq ad teḥṣum belli leḥkem-agi, tikerkas-is mačči n wass-agi. D ṣṣeḥ aqcic-agi, nessen-it akkagi, nettwali-t. Yettruḥu-d tiswiɛin akkagi ar la permanence n leɛrac. Lameɛna ilaq kan ad teḥṣum yiwet lḥaǧa. Mkul ma ad iruḥ ar dinna, nettarra-t-id ɣef tewwurt, regmen-t lɣaci yellan dinna, imi ẓran-t irkelli belli d acekkam, ixeddem lḥukuma, yessawaḍ lexbur, le secteur militaire Tizi Wezzu, yettaɛraḍ akken ad isekker ccwal gar les délégués, d aṭas, kul yiwen acu i d-yenna fell-as. Tikkelt taneggarut, melmi i t-neẓra, asmi akken mlalen tiwaculin-agi, wid yemmuten, widak yenṭerren i tedyanin-agi n tefsut taberkant, akken i t-nemlal deg ubrid, yezzazel-d ar ɣer-neɣ, yekcem-d iman-is di tlemmast, yuɣal neṭṭeq ɣur-s, ansi acu k-id-iwwin ar dagi, izad wawal, ḍefren-t les jeunes, almi deg ubrid acu s-xedmen. Syin kra kan n wussan almi yesla, atan argaz-agi yewweḍ, a sidi, wwin-as-d tilivizyuwat, iǧernanen, la salle, i wakken ad yexdem conférence de presse. Ya leɛǧeb-ak tamurt-agi, menwala kan ad ikker ad ak-yini nekkini ttreprezentiɣ. Syin nesteqsa, netta xaṭer yettmeslay s yisem n tɣiwant n At Yeḥya, les délégués n At Yeḥya nessen-iten. Nessen-iten, llan sin ttruḥun-d, nesteqsa-ten, nenna-yasen argaz-agi, ma nwen, ma tessnem-t? Nnan-ak, akkagi nneɣ, isem-agi nneɣ. Lameɛna argaz-agi, iɛedda useggas ur n-iruḥ ara ɣer-neɣ. Tura, iban kan ubrid-is, lɣaci dɣa fehmen kan d acu n lmeɛna-s wagi. La, tikerkas-agi n pouvoir, adabu dagi kan ara ixeddem, maca ala tigi ad d-isnulfu, llant tigi, llant kter tigi, llant ddaw tigi. Zdat teswiɛt yecban tagi, lḥukuma ad d-terr leǧwab akken nniḍen, am wakken i twilef, s ẓẓur akked lǧur. Acu kan abrid-agi, ẓẓur akked lǧur ad iḥaz wid i yebdan ttufraren di tejmaɛt n leɛrac. Lḥukuma ad ten-teṭṭef u ad ten-terr ar lḥebs. Ad qqimen deg-s deg wass n 12 octobre 2002 alamma d 10 juin 2003. 8 wagguren di lḥebs. Di lawan ideg i sɛeddayen lḥebs, liḥala tettkemmil tettenfufud. Lɣaci akked tejmaɛt n leɛrac ad kemmlen ad d-ffɣen ar berra acḥal iberdan. Abrid-agi i wakken ad sutren aserreḥ i yimeḥbas. I tikkelt nniḍen, ad d-afen zdat-sen srabes n la police ara ten-id-iqablen s lbumbat i d-yesseɣlayen imeṭṭawen, les bombes lacrymogènes. Ula di berra, di Fransa labeɛda, Leqbayel uɣalen ar tuffɣa ɣer iberdan, i wakken ad sutren ula d nitni aserreḥ i yimeḥbas n tejmaɛt n leɛrac. Brahim Izri, yiwen gar ifennanen n teqbaylit yettidiren dagi, tessaweḍ-it teswiɛt alammi i d-yessuffeɣ yiwet n tiɣri, d yiwet n taɣect n leɣna, anida i ttekkan lketṛa ifennanen yettidiren dagi di Fransa, ama d Leqbayel, neɣ d Izzayriyen, neɣ d Iṛumyen. Tiɣri-nsen yiwet, aserreḥ i yimeḥbas n leɛrac. C'est un choix, un chant, un cri d'artistes algériens et français.